Ma olen eemale tõukamist kogenud väga erinevatel viisidel, ma arvan, nagu kõik meist, aga võib-olla sellisest varasemast noorusest, mida ma mäletan eriti teravalt, oli see, kui vist oli 6. klass, meil olid koolis Alice Imedemaal muusikali siis katsed ja mina tahtsin ka, mul oli tohutu lauluhimu, siis tahtsin ka ikkagi minna sinna esinema. Ja ma mäletan, peale katseid tuli klassijuhataja minu juurde, ütles Laura, et sa näitlejana oled väga hea, aga su hääl ei pea mitte kunagi laval vastu. Ehk siis mind tõugati jõhkralt sellest ringkonnast välja. Ma järgnevad 3 aastat ei tegelenud laulmisega üldse ja mõtlesin, et ilmselgelt laulja karjäär või ütleme, et muusika ei ole üldse minu jaoks. Õnneks ma sain selle jõu endasse tagasi ja ikkagi ei jätnud seda pisikut endas lihtsalt sinna. See eemale tõugatuse tunne on ikkagi nii nagu, see võtab nagu sinust kogu jõu ära, see on nii nagu tohutult valdab sinu eksistentsi olemust. Ma mäletan veel siiamaani seda tunnet enda kehas, kui klassijuhataja tuli minu juurde ja ütles, et Laura, et sinu hääl küll laval vastu ei pea. See hirm ja selline külm higi üle keha, see emotsioon võttis minust võimust ja see on selline, tahaks kohe maha raputada. Kui sellega mitte tegeleda ja lasta selles olla ja seda emotsiooni mitte läbi elada, välja nii-öelda lasta, siis ma arvan, et see on väga paljudel ja ka minul on võtnud sellist ressurssi ära, et ma reaalselt ei jõuagi muid asju teha ja ma tunnen ennast mõttetuna, ma tunnen ennast mittevajalikuna ja see on nii kahju ja kurb, et väga paljud talendid lähevad selle nahka kaduma. Ma olen elu jooksul väga palju erinevatel võistlustel osalenud, kas või näiteks Eesti Laul või Eurovisioon näitena või mingisugused rahvusvahelised džässivõistlused. Ja see eemale tõukumine, mis sealtpoolt võib-olla on tulnud erinevad kambad, erinevate stiilide eelistused, mida iganes. Et sealt ma olen õppinud just nimelt seda, et mina ikkagi panen edasi. Vaatamata, mis juhtub või mis need tulemused on, siis tegelikult, kui meisse on see talent andnud, siis me ikkagi parendame seda, me harjutame, me teeme mingeid asju filigraansemaks, et see rõõm on minus enda häälega mängida edasi, vaatamata nendele sellistele vahepealsetele stoppidele. Ja ma arvan, et see teeb kohati meid ka tugevamaks. Muidu on igasuguste ebameeldivate emotsioonidega tegelemine on keeruline ja meil tekibki see selline mood või olek peale, et jube lihtne seda lihtsalt vältida. Ei. See tundub olevat raske, selle raskuse läbi minnes selle raskuse tegelikult tuleb palju helgem olemine. Ja nüüd ka selles vanuses, kus ma hetkel olen õppides siis improvisatsiooni ja holistilist regressiooniteraapiat ja ma praegu õpin veel ja õpin ka 10 aasta pärast, õpin ka 100 aasta pärast, kui peaks nii kaua elama, et kuidas nendega asjadega toime tulla, et me peame kogu aeg endaga tegelema. See on sama asi nagu trennis käimine, kus ostad endale jõusaali kaardi, kordagi trenni ei lähe, siis sellest ei ole mitte mingit kasu. Et sama lugu on siis ka nii-öelda nende toime tulemistega, et kogu aeg peab iseendaga vaeva nägema, trennima ja et iseendal oleks parem, et iseendid tervendada. Mul on hästi hea kodune nii-öelda selline alussüsteem, minu vanemad, kellega ma olen alati läbi saanud täitsa nagu sõpradega ja ma olen sellest nii südamepõhjani tänulik, et kui ma olen olnud selles situatsioonis nooremana, tundnud ennast eemal tõugatuna või et keegi ei salli mind või mis iganes muud, siis mul on olnud olemas vanemad, kellele ma saanud kurta, me oleme sellest rääkinud, arutanud, mida ette võtta, mida teha. Ja tõesti olen saanud need emotsioonid läbi elada ja mitte olnud ainult sellest, et kedagi teist või väljaspoolt olevat süüdistada, vaid iseendaga siis sinna rahu kohta jõuda. See on asi, millega peab tegelema ja selles mõttes ka tegelema, et igaüks saab sellega ise tegeleda, et see ei ole see, et keegi väljas teeb midagi korda, nii nagu tegelikult päris palju asjadega elus on, et me kuidagi paneme selle kohustuse kellegi teise õlgadele, et aga tema on süüdi, aga meie ise enda sees saame nendele muudatustele aluse panna. Ma loodan, et inimesed aina rohkem õpivad nautima seda, et me oleme kõik erinevad
ja see ongi see rikkus, millega siin maailmas elada. Ja nii nagu loetakse raamatuid, nii tuleks ka inimesi lugeda. Et ma arvan, et see on miski, mis paneb meid teineteist aina rohkem armastama ja siis vähendama seda eemale tõukamise faktorit.